WhatsApp. Ubwo wa mugabo uratwenza, uratwenza kabisa. Ugomba sinje kuri WhatsApp? Ega ibi ntibikuraba, ibi ntibikuraba. Noneho ubwo umuyaga kuri WhatsApp n'ibindi bigabo. Ntuzi ko abo bagabo aribo bakurisha, bakwambika, ukambara ikirato kimeze neza, ukambara ipantaro imeze neza, ese n'agakoti emu kasitire, umenya ko zivahe? Iyi pantaro y'200 nawe wambara iza 60. Umaze kungurira zingahe? Umaze kungurira zingahe? Usumira kangahe? Hari umunsi usumira? Hari umunsi usumira? Hari umunsi uragenda hiyo ukaza unzanira ibyo kurya? Ntakurondereye, nturondera. Ehe. Umpa n'akanya ngo tuyage tuje muri mapenzi kizunguzungu. Mapenzi kizunguzungu. Mapenzi kizunguzungu. Mahaba mahabadi. Mapenzi kizunguzungu. Nta nisoni. Fisa abo tujamo muri mapenzi kizunguzungu, apana wewe. Bakurisha, bakwambika, siyo wewe. Ntumpotereze umwanya. Umbebukana. Ahubwo reka nditabeshera arampamagaye. Allah! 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 Alo? Oui chérie. Ni sawa vraiment, urakomeye. Yego sha, ahanje kwinyegeza rwa rugabo ngaha rwariko rurandedaguza, sinzi ko arugone runyambika imbe ugeze. Yo, none sha waremeye nyene nyene zarake zitanu. Je ndi tayari, we nuze. Sawa. None ndagira arazi nyene ko ari we n'umugabo irapfa kwigirisha ibintu nyene adashoboye. Yo, nukuri asha. Aha mbere ahubwo reka ngende we cuza rero. Gusa ari ngaha we ntubwire ubwoba naye ujye yongera ntikarya agapfayo we nuze gusa nta ngorane. Sawa. Yo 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 yo. Umbebukana. Allah! Allah! Mbese wa mugabo ubwira amabwiriza n'ibi? N'ibi. Nyene nitoza guhemba. Kumbe no kwitoza guhemba birabaye. Kundaba cyane n'ibi. Iyo telefone mvuye kwitabira hiyo winyegeje datire mama makenga. Amakenga yiwe. Ahubwo nta n'isoni ufise wa mugabo. Amakenga yiwe. None yaba itarimo amakenga ntuba witabira. Ega ndi ku madiri kuko urazi ntagiye ku madiri kutarya. Ivyo urabizi? Urarya? Ntagiye ku madiri urarya? Nta madiri ngaho na wewe James yose. Genda usumire. Ntiwiyage mu mutwe. Genda usumire. Nta madiri. Genda usumire. None ngo ni kubera ninjiriye ngo cyo turamfata nk'uko. Ibi bintu sivyo. Ibi bintu sivyo, genda utore ibyawe nanugenda. Kubona ko atari ibyo. Nzora bundi umugore azo gutunga nkuko je ndagutunze, urarya, uraryama. Eba ahantu uryama ku kagodoro. Ash. Izi shati hari uwaziguha atari jewe. Hodi hodi. Meze neza. Meze neza. Ni nziza nukuri. Ewa. Ndameze neza vraiment good. Meze neza. Cyane nyine. Karibu. Ariko wewe. Karibu. Nawe si aka ni kakagabo nyene kagahimbiri kaza kunyinjirira ngaha none ukaza ngaho ntari mu telefone yawe. Aho siyo. Ewa. No, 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 no. How come do we hear this? Child! This man! Shera. Wumviriza ubu rero, ubu uguhera ubu jewe ndabihaze, ndabihaze. Bihaze biki? Ndabihaze kweri. Jewe nta mugabo ajya buje, jewe ngomba nje buje, ngomba nje buje. Today I am going buje. Weshamuga amazi yinjye. Wese mugabo ibiki? Muza mwisi yose, misi yose, muza, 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 mwinjira mu nzu, ndabategera iminota 45 yose ndabarindiriye hanze. Ndi umuzamu jewe, mwangiza umuzamu. Weshamuga, urindira. Manzi urindire gatoyi. Aho nyene kandi uzuraraba n'uwo murimo muravugana piti yangu. Wewe uja buje nka gute? Urabonye umugabo aja buje. None subiramwo iryo jambo uvuze, nze ndaraba uwo tugirane. Turaraba umuya. Wewe ndakubwira icya mbere cyose, ubuzima uko busanzwe niko bubamo. Aho si. Ikihari, tekana, niwaronka umugore akurondera nkuko ndakuronderera, uzoba ufise imari. Mubwiye tegeza mugabo. Wewe iyi nzu none ntiwinjira nk'ikinyantonga. Uramenya igarama y'iyi nzu. Kurya ntakwambika iyi koti nk'iyi. Ndakurira ikoti wa muhungu. Mukubita. Rindira peti. Sinamumyo. Rindira. Indepeti. Kubita jewe. Indepeti. Kubita jewe. Oya, indepeti. Umviriza mwe abahungu, mwivya mwigiza ubupfubutsi, muza gupfubura inaga zapfubye. Umviriza, umviriza, ndakubwira, uyu nyene uyu uriko uratuka niwe nakwambika, niwe nakwambika ibirato, niwe nakurisha. Sawa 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 sawa, ubu rero izo mpuzu wahora ungurira ziraheze, biraheze. Urareka kunsumira izo mpuzu, hama ce ngenda ndi gusa. Mbona n'abasa tegeza, ndagutegeza ikofi wa muhungu. Jewe mungeze hena, mungeze hena. Uramaze gukubitwa n'umugore n'umugabo. Peti Rega yangu. ngaha turi nk'umugore n'umugabo. Hama na Rindira, manzi urindire kadogo. Manzi urindire. Jewe nzo ndindira byose, nta vyiki, nta vyangwaya mu waiting, nzo ndindira byose, ndaja buje. Nta mugabo aja buje. Ikindi naco womenya. Ahanze aha kwisi. Hari ubuzima bubi, hari ubuzima buryana. Aha rero wewe ntubone urya, ukambara, ukoga, ukagira gute, uwo ari wakugaramira. Ahantu uce wisaza ngo imura buje, uja buje gute? Ahubwo ja ngaha nyene ukubita ubuzima, urya neza, unywa neza. Rabaga rabe niderede wabaye umusanika mama. Subira uvuga undode nyoki manda kudoda ingumu, hama uca ubona ati wa muhungu nubwo ndamukorera ibintu by'uburofa, yarad urazi harafu dogo. Umviriza ndakubwira, aho nyene uriraba kuri umugabo w'ubwana, eh? Wowe wanterekeye we, umviriza wa mugore we, ndakubwire nawe. Yego. Jewe, Zire, umviriza. zire kuntunga intoke kuko ni Reka ndazitunguye uru ruhabara nyene, uru ruhabara. Umviriza wa gihungu, jewe sinkunda ibintu by'uburofa. Mimi sipendagi dharau. Unanisikia? Mimi sipendagi dharau kwa sababu mimi nimeona mambo mengi kwa Sikia mimi. Ah, unasema nini? Wewe uri kadogo. Mimi ni peti yako. Kwanza reka je mperukirirwa ndiruhishe. Baby. Sawa. Yeah. Jende bwana, achana naye. Turashare na Sawa. wewe. Umviriza, reka ugende ngiye, reka ugende ngiye kugira ngo nejo nejo bundi inzu yawe ntibayikokore ngo jewe na rimwe mu bantu. Uja he, urafise yuja. Jewe ngoma ngende. Jewe ko nkoresha umwanya ngoma ndikunda amafaranga kugira nyine ibintu bigende neza. Hama uwo naho uwo mugabo wawe ako gahimbi kaja he. Karya neza, kambara neza. Kandi niwe ukagaburira. Niyo ntubizi none. Sawa rero je nahise urazi ko nkoresha umwanya. Sawa. We baadaye twaza kubonana. Sawa. Au sio? Evi, Kora kono. Sheri. Umviriza, jewe ntavyo iki, ntavyo ngo umugabo ntajya buja, ndagiye buja. Umviriza iki, umviriza ndakubwiye, maze urindire, stop, stop, because I am maze urindire. Udusengeri twawe nahora nambara ndadusize ku meza, udusuve twawe nahora nambara ndadusize hariya. Jewe ntungure. Mbabarira chéri, nukuri kw'Imana, nukuri kw'Imana, byabaye basi ntibizosubira chéri, nukuri. Ndakwinginze nukuri chéri. Urabona izi dayimoni, nuko urabona izi dayimoni. Rekura, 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 reka gutuma ndavyemera kandi wewe uri kurankanika. Reka namaze gupanika, namaze gupanika. Mbabarira basi. Cyangwa ibyo bintu ko ari ibyo bintu ntitubihurizako kandi nyene rihemutse ka nyene ngumye ngaha. Chéri, urabizi ko ndagukunda vraiment. Tubwire mu nzu chéri. Oya nyene, je wapi. Allah Allah Allah. Mabebi mawiri. Ko nababona. Wow. Bebe. Shirakodi. Egodi. Ewa na mimi mtaniua kabisa kwa kweli mtaniua. Ewa kachinza ndifata nk'aba boss. Tubona guki mubibona guki. Chanzo mimi ninataka niwape mafedha, mimi niwape mafaranga kwa sababu mimi nina hela nyingi. Chanzo batakatisha muvyibuhe nk'ibibuguru vy'ingurube. Una hela? Mimi na hela, wewe unajua. Chanzo batakatisha nk'ingurube. Mabebi. Huyo ni nani? Simjui huyo ni nani? Wewe ni nani? Wewe. Unatoka wapi? Unaitwa nani? Mna akili kweli za kuniuliza mimi ni nani? Wewe ni nani? Muulize huyo. Ako shani kabibiki wanje sinzi ico kagwaye. Huyo ni bibi. Huyo mwache, huyo ni bibi. Huyo ni mubibi muleke, ni mumuleke huyo ni mubibi. Nasubutu kuongea nini? Wewe. Aha nyene uri kumwe n'ububuraya. Nta nisoni wumva akabibi. Nawe umwana ukiri muto nka wewe ukaza kuvugana n'umuzehe nk'ubugana n'ubu. Indari umuzehe wa mugore we. Indari umuzehe. Bamwe bakiva ku mabere. Uyu ngo muri ko mukundana n'uyo. Aho nta nisoni mubona. Umfereza re. Wewe rekura. Sekura. Butu tena kunigusa. Kwa sababu kwa hiyo unajua vizuri. Naweza nikawafumua hao wa malaya zako. Watoto wadogo hata maziwa hayajatoka mdomoni afu mnampenda mtu kama huyu. Umviriza rero ntabyo Nanicho kuvuga ngo abafashe yambara jewe akarya jewe. Wewe. Mimi pesa ninazo, mimi pesa. Baby kiss me bizu. Kiss me. Yes. Umviriza kagaze ko nukaryana ureba kurya munsi mukaza imbere y'amaso yanje mugakora. Kuko ari wewe yakurisha kandi ari wewe yahambika yaguha n'amahera yo guhereza umuntu. Sawa ubu ndirisha rero mabebi. Reka ndekane n'uwo mubibi. Reka ndekane n'uwo mubibi. Genda. Urabona ko uryohewe. Genda urayabona. Ndaryohewe nyene. Ndaryohewe nyene. Baby. Sakanyana kakarofa. Kakarofa si sakanyene sa. None we bibi. Achana na mimi. Urabona ibyo umugabo wanjye asigaye arimo. Utubwahe wa muhungu. Utubwana ubwahe. Subira uvuge icyo jambo, iryo jambo ry'ubwana. Turekane n'aba bana sha. None nkora kure. Sindagukora kure. Guhera ubu. Jewe nawe duhebane. Duhebane. Kuko niwe watumye umugabo wanjye aza muri ibyo. None ubonye umukobwa yiseguye ngo bigenze gute? Si umukobwa wewe my sister. Ati we my sister. We my friend. Kobwa ibiheri cya mbere na mbere. Abasaba kobwa si umukobwa. Aba n'abakobwa bashari biwanje unanisikia wewe kadogo. We shamugabi. Reka ndamwereka ahubwo yibaza ngo mimi ngo just umviriza kadogo manda kubuja tegeza rindira. Ujya musaja muhiri wawe nakubasha kubera ari muhiri wawe. Aha ni ibarabara. Aho ugize amagenda gusatura. Turi batatu. Sawa mwambie turi batatu. Wewe tushata ndagushata idondorura. Murekure. Achana naye. Ahubwo tugende, Ngo dutahe warabihetse. Tugende wa. Sinkigukunda. Kumvirize nawe ukuntu gasusa. Uribuka ukuntu mwaje. Turinde nawe kumvuga mama cyane tuvuga. We sheri. Ni sheri wawe ari sheri wacu. Ni sheri wacu. Achana n'umurofa rindira. Ubu ndaduzi beye. None na wewe uciyumbe. Oya, ubu ndaduzi beye nk'amahera y'amarundi muyata mukagenda ngo dukunze ngo amashiringi. Mwabona gorotse ngo amarundi ngo ubu murankunze nk'amahera y'amarundi ndaduzi beye. Nta kigongwe ngifise. Uri murasaba ikigongwe no muhimbiri. Itumuhe umuki wa muhungu. Aho wowe no cyenda gusatu. Nirutse nivyo wankoreye wewe wa mushere. Pima ndakwereka. Mpime reka acha mpime namwe umviriza ndakubwira wa Mungu. Ngome ndakubwiza ukuri. Ngome ndakubwiza ukuri. Jewe mfise sentire zitatu. Mfise ya bro. Achana nayo. Indira we nawe maze urindire nawe. Tuvugane ikintu kimwe. Urumva? Je mbwira nyamba. Wovuga ngo je uyu munsi jewe nawe birahetse. Je ndabimenye. Maze urindire. Ahubwo reka nkwereke. Umviriza. Wewe wakunze uyu nyene. Gumana n'uyu nyene twebwe turibandanirije. Ndekura twumvikane. Ndekura. My baby nimumukubite my baby. My baby nimumukubite my baby. Reka kuriya reka. Kwambika ibirato niwe nakurisha. Sawa. Cuheba kunya. Rabaga niterete wabaye umusanika mama. Subira uvuga undoda intoki cenda kudoda inkoki. Jewe nta mugabo ajya buja. Jewe nabo. Urankundiye. Sheri none sheri. Ndakubizire mu zuba. Mwe mwabonye re namwe. Basore hanze. We na mwe oya man kubite. Oya nyene je wapi? Naweza nikawafumua hao wa malaya zako. Ongea tena. Unasemaje wewe?